Со дуьнен чу валар 1947-чу шарахь, 26-й, 26-чу майхь дуьнен ваьлла волуш ву-кх со. ТӀаккха сан урам новкъа ваьлча дуьйна дӀадерг, суна дагадогӀуш дерг, кога вахчахь дерг. ТӀаккха вай арадаьхна зама ю иза, кхо шо а даьллачул тӀаьхьа ду иза. ТӀаккха сан могӀара бераш дара, эцу берашах дӀа а йина, адам довза а доладелча, лулахой бовза а болабелчахь, уггар дуьххьара и сайн нийсархой бевзанчул тӀаьхьа уьш вай маьӀ-маьӀнера хилар гучуделар, доьхна хилар гучуделар, кхетаме валаре терра, воккха хиларе терра, воккха бохург хӀун ду хьуна, шаьш дӀадовларе терра. ТӀаккха тхоьца а цигахь Ӏаш хӀу Устрада-Эвлара нах бара, тхан йиша-ваша дара, вайн йиша-ваша аьлча нийса хир ду иза. Сиржа-Эвлара нах бара, Эхаштара нах бара, АтагӀара нах бара, алссам болуш, тӀаьхьо Веданара нах баьхкара. ТӀаккха иштта маьӀ-маьӀнера долу и адамаш тхо бераш дара, хӀинца тахана долу бераш дацара. Тхан шайла хӀума сира йоьлла яра. ТӀедухучу хӀуманца дукха, хӀинца дуьнен чу ма-даьлла бер цӀа далийчахь, и уьйтӀе юьззина цунна дӀаоьхкина хӀуманаш хуьлу йитта а йуьттий. Тхан и дацара, цундела жима дегаза хила дезаш хир долуш, иштта тӀехь долчу хӀуманна а, барзакъна а, тӀедухучу хӀуманна а дукха тиша дара тхо. И тиша делахь а, оцу наха а шайн доьзалшца, тхо доьзалш, цхьаннех доьзалш вовшахкхетта чу даьхкичахь, халон зама яра, масал-м дага ца йогӀу тхуна, масал яцара, чохь шекар а дара, кампет, печенье и гӀийла яра. Оцу заман чохь чу даьхкичахь, тхо чехош дацара, тхо къахкош дацара, чу даьхкича тхуна яа хӀума яла гӀерташ хилар, баккхий зударий хилар, иза доьзалийн наной хилар, чу даьхкича хазахеташ дай хилар, уьш баккхий нах хетара, уьш баккхий нах ца хилла. Царалахь воккха даг вайн да вара, вайн да а ца хилла-кх цу заман чохь, 50 шо кхаьчча, тхуна воккха хетачу хенахь. Оццул хенахь кхин баккхий нах бисна а боцуш йолчу цу заман чохь тхо къехка ца дора, иза хьалаьцна аса чӀогӀа. Тхо тиша дара, тхо иштта сирдоьлла дара доцуш, шайца охьа а ховшадора. ТӀаккха бен-берса яьккхина яа хӀума яла гӀертара. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта 7-8 шо а дала доладелча, цхьадолу бераш ишколе доладелча, суна мотт ца хаьара-кх, оьрсийн мотт. ТӀаккха велха а вилхина вахана-кх со ишколе. Тхан бала кхача, деший дезий дӀа са бохуш дерг а, хетарехь, оццул бала ца хилла церан. Юучун, молчун, хене довла гӀерташ. ТӀаккха эс бийцина болу нах а чӀогӀа гергарло хӀокху сахьтана хадаза, и баккхий нах-м дӀабойла, хӀокху сахьтана хада а хадаза, вовшийн деза а дезаш, марзо а йолуш дара. ТӀаккха чохь хьоьхуш дерг хӀун дара? Чохь хьоьхуш дерг. ТӀехӀоттий хи ма мала, ирахь хи ма мала. Бага хӀума ма кхоьссу. Эхь хӀума юуш, эхь хӀума юуш. Лан деш ма яа. Эхь кхолла ерриг. Цуьрг охьа ма дожаде, охьадоьжжехь хьаэца. Иштта тӀаккха воккхачун лерам бар а, жимачуьнца эхь-бехк лардар а, иза а Ӏамадора. Ӏамадора-кх иштта, дийцара-кх цара. ТӀаккха бисмал аьлла, хӀума яа езаш яра, бисмал аьлла, хи мала езаш дара. ТӀаккха марханаш кхаба а дуьйладелира, 6-7 шо кхаьччахь, кхо марха кхобий. ТӀаьхьо-м кхоъ кхаьбна ца Ӏийна со, кхин берш ца Ӏийна уьш. Даим балхахь вайн нана а яра. Ишколехь каникулашкахь даим балхахь хилла со, 6-гӀачу классе ваьлчахьана. ТӀаккха 6-гӀачу классе валлалц со вайн ненан метта балха а вахийтора со, белхалош новкъа ца хилара со вахча. Даже наоборот, иштта хьадала-вадала долчунна и ведарш идалора соьга огородный бригадехь. Иштта дукха цунна огородный бригадехь, овощной бригадехь белхаш беш яра юьхьанца вайн нана. ТӀаккха цигахь хала белхаш бина, вайн дас бина хала белхаш, вайн наха а бина хала белхаш. Кирпичный завод яра, иштта промышленно развитый эр ду-кх цига хӀинца вай дийцичахь. Беловодское село яра, хӀетахь хӀинца Московский олу цунах. Беловодский станци иштта сохранить йина. Цигахь разъезд яра, иттех некъ бара. ТӀаккха гараж яра, сахарный завод яра, Аламан байга яра говраш хохкуш, пруд бара. Иштта достаточно развитый промышленный районехь Ӏийна-кх тхо кирпичный заводехь болх беш. Хала болх хӀунда бара хьуна аьлча, сквознякаш йолуш. И сквознякаш хилар бахьана долуш, цамгар кхийтара вайн дена 53-й годехь, туберкулёз. Цунах тавелар юха, цӀа ваьхкича юха меттахъелар 63-й годехь. ТӀаккха иштта дика хьавагӀара, вайн нанас чӀогӀа дика Ӏалаш вора иза. ЦӀа даьхкичахь тӀаккха кхо шо делара, вайн бераш уггар накъостий оьшучу хенахь, арми дагӀийта хан хилла, ша берш арми дӀабигара-кх. Цаьргара накъосталла дан уьш цӀахь ца битара, арми баха болийра-кх уьш. Болама 56-х болийна уьш вай цигахь долуш, ну, кӀезиг бигна. Вайн цӀа бан даьхкина, поголовно бохуш долчу кепара арми бига болийра и нах, и кегий нах. Иштта хала яра-кх иза. Мацалла ца гина суна, ас элира, сискал яра, дукхах ерг сискал яра. Шекар дара, шекар чу вогӀуш хьешан дара, тхуна хецна дацара. Бакъдерг иштта хила деза. Мархадошлу дийнахь 3-4 кийла жижиг эцаделча доккха хӀума долуш дара, чорпа яккха. Ахьар хьовла а дора. Ахьар дорах долу дела дора. Дем хьовла дерг жимма гӀоле хеташ хан яра иза, дем хьовла дерг чохь. ТӀаккха Киргизи чохь, киргизаш бара гена боцуш дукха Ӏаш, дукха-м бацара, дукха-м ца лелла церан чу. Иштта цкъа-шозза нисвелла, церан дастархан хилар, иза дан ладоьгӀчахь йоккха ца хилар, хӀетахь йоккха хӀу хецна, тӀехь печенье, кампет хӀума яра. Цу тӀе баш кховда тхо Ӏамийна а дацара. Вайгахь иштта халон зама яра иза, мацалла яцара. Царна мацалла гина, царна мацалла гина, масала, вайн нана дина деналла долуш хилар бахьана долуш и чохь, массеран чохь лаьттина уьш, и салтий, вай арадаха гечдеш салтий, говр божал чу баьхна хилла, вайн дай цӀенош чу шаьш чу бевлла. Чохь масийтта бутт баьккхина цара. Кхин сов ницкъ ца бина цара. ТӀаккха вай соьл воккхах волу ваша хилла, иза хьостан хьостуш хилла. АрадохуШ дийнахь цара гӀо дина-кх царна. Пхи-ялх гали рицкъ, ахьар арадаккхийтина цара. И ахьар тӀаккха арадаккхаза висинчунна делла иза, шиъ-кхоъ тӀоьрмиг иштта дӀасабалар нисделла. И ахьар долуш ша Ленингорске дӀакхаьччахьа, цигахьа дукхахберш цхьа хетарехь, дийцарехь, цхьана заманчохь раскулачить бина болу нахана юкъе нисбелла уьш. Оцарна кхеран положение хууш, эсала хьаьгна иштта а нисбелла, цул совнаха юха дийна йийна картолаш хилла. Иза картолаш дукха нахана аьтто бина. И картолаш юккъера доккха-доккха асар дӀадоккхуьйтуш, асарш деш, хи дуьллуш, накъостий лохуш хилла вайн наха а гӀо а дина. Иза оьрсаша цигахь хӀора уьтталгӀа ведар кхаьрга шайна а дуьтуьйтуш, лехьа а яйтина, Ӏаьнна кӀел иштта и картолаш бахьана долуш дахана, тӀаккха вовшашца йоькъуш, сов яьлларг йоькъуш. Масала, цхьана газа дуккха хан ю-кх аьлла вайн нанас дийцира, лулахочун гена йоцуш Ӏаш йолчун ша чу яхчахь, иштта, де дика хийла аьлла, цӀе а яьккхина, цӀераш яхара цо церан. Чохь боьрша стаг воцуш, йоӀ, нана хилла ма йоцуш ву со иза. Аьлча, Делахь, хӀун деш ду те дӀа са, аьлла, цо ма шайн ойхьазло йолуш, жимма самукъане хила гӀерташ аьлла. Делахь, иштта доцуш, Делахь, бӀаьргийн нур дайна Ӏаш ду-кх шаьш, кхоалгӀа де ду-кх шаьш, яа-м яа ас. Иштта рицкъанах кхетаза, кхоалгӀа де ду-кх, иштта гӀаддайна Ӏаш ду шаьш аьлла. ТӀаккха и санна меттигаш нислуш хилла, нисъелчахь, тӀаккха царна гӀо деш хилла, вайгахь Делан къинхетам болуш, вайн да, деваша а хилар бахьана долуш, тӀаккха со цу заманчохь хилла вац, и картолаш бахьана долуш, и оьрсийн мечигнаш бахьана долуш, шолгӀа шарахь, кхоалгӀа шарахь цигахь доккхучу хенахь, хӀорш леха а лоьхуш юха кхана гӀо деш, кхаьрга иштта сом-ком яла, и картол хӀума кхаьрга лахьайайта, кхаьрга цуьнца гӀо дан бохуш, иштта бахьанаш хӀуьттуш, Дала мацалла ца гойтуш, чекхбаьхна, гӀийлачун, яаз висинчун дӀасакховдо йиш йолуш нах нисбелла, тӀаккха комаьрша а хилла, тӀаккха лачкъийна юуш ца хилла яа хӀума, лачкъийна юуш ца хилла вайн наха яа хӀума. Иштта цу заман чохь а, иштта и хало шайгахь йолушшехь а, марханаш кхаьбна цара. Суна дагахь марханаш аьхка нисделла. Первый майхь даста а даьстина вай цӀа даьхкира. Оцу шарахь а, йогӀучу хенахь ма кхаьбна цара и марханаш. Церан балдаш этӀа хиларх цӀийш туьйсуш, мацаллий, хьогаллий, мацалла йолуш ю делахь, кхачо яц царна, тохка бац уьш. ДӀа ойла йо ас цу хаза заман. Иштта и марханаш кхабара цара, бераша а кхабара и марханаш. Иштта и зама яра-кх иза. ХьаьшагӀда тӀеоьцуш хилар, и билгалдаккха лаьа суна. ХьаьшагӀа чӀогӀа везаш тӀеэцара, дукха лаьттара вайгахь хьеший, хӀунда лаьттара хьуна аьлчахь, иштта некъ хадийча, наискосок, гена йоцчу цуьнан могӀара йогӀуш, кассир хилла. Яра-кх иза суна дагахь. Иза кассирца доггара мотт ца хаахь а, цхьа коммуникабельный эр ду цунах, иштта хилла и вайн нана, цуьнца хьошалла долуш а, вогӀуш, воьдуш, генара, гергара, мичахь йиша-ваша ду хиъна арадаьлла адам, эца поездца, пассажирский цуьнца доладелчахь, эца меттехь юха билеташ эца дезаш меттигаш бахара эца нехан. Компенсировать дан дезаш меттигаш дахара, и дешнаш суна хӀетахь дуьйна дагадогӀуш ду. Проблемный дара и хӀуманаш. Иштта тӀаккха вайн нана йевзина, и нах вайна тӀе гӀортара. ТӀаккха чохь ламаз дан меттиг яра, юург еза яамаш ца хилахь а, и яам яла карахдолуш яра. ТӀаккха чохь салават а дуьллуш, иштта зуькар хӀума а деш, самукъа а долуш, шайн хан ларъеш, и билет дохьуш, компенсировать дина дайла цо иза, я эцна дайла цо иза, и деача баккъал самукъа а долий, и хан ларъеш, иштта вайн чохь хьеший дукха лаьттина. Хала зама хилла. Хала зама хилла, адамалла а йолуш нах царна юкъехь хилла, цара а гӀо-накъосталла дина вай, тӀаккха вайн гӀиллакх, оьздангалла, вай ларъеш йолу, вай комаьршо шена юуш ца хилар, ша охьахууш ца хилар. Масала, суна дагахь а, вайн нанас, ас вайн нана дукха йийцарх, массеран наной бу шуна ас буьйцуш берш. ХӀинца хӀо рожан, я делкъан, я Ӏуьйранна, я суьйранна, цо яам хьалха яйина охьайуьйлучу хенахь, юха рожан, юха рожа тӀейогӀур йолуш елахь, яаман кечам бора цо. Цуьнан даим кхехкийна гӀапа хир яра, даим хӀуъа хир дара, даим дуга хир дара, дуг дефицит дара, чӀогӀа дефицит дара, цуьнан буьртиг охьабожа мигар дац моьттуш дара, оццул дара, дуга хилар, хӀуъа хилар, тӀаккха кхобуш етт бара, эца аьтта, оцу атто кхоба, действительно, кхаба а кхабара, чохь топлёный, хьелий даьтта а хилар, налха а хилар, тӀо хилар, шура хилар, кӀалд хилар, тӀаккха иштта и дӀасакховдо лууш. Делан дуьхьа алара цо тӀаккха, цхьа бусалба стаг вогӀур вац те хьуна, яам ша охьайуьллушехь, и дан багах далара цуьнан. И багах даьлча, валлахь, цуьнан дехар кхочуш хуьлуш санна, мила вогӀий цхьаъ ван вахара. Мила вогӀий, наггахь ца вогӀуш, ца дисна, и дош багара ца долуш, цо яам а ца йиллина цкъа а цкъа. Воккханиг лерар жима чохь дуьйна дуьхьал дош дало йиш йоцуш дара, иштта дӀа олуш, дуьхьал вистхилахь мигар дац. Нагахь санна воккхачо човхийнехь, и хиъчахь, цуьнга цаьрга ала баьхьар вацара, со иштта човхийнера, я суна муьшка йинера аьлла. Царна и хиъчахь, юкъ-кара тӀе а тохара, човха а дора. Хьоьгара цхьаъ ца даьлча дийцал хьайгара хӀун даьлла олий. Даьллехь даьлла, ца даьлча ца далара, ца даьллехь дала-м ца даьлла, иштта цхьа тилбелла дара иза, аьлла, иштта кӀелхьара волуш меттиг а хилар, шен бер кӀелхьара ца даккхар. Дуьхьал вист хила йиш йолуш вацара воккхачун. Воккхачуьнан и хьол воккха хилча хьайна тоьаш дара, цунна дуьхьал вист хила йиш йолуш вацара. ТӀаккха баккхийчара бакъдерг дийцичахь, цхьа совнах хӀуманаш а ца леладора кегийчаьрга. Тахана мел паргӀат ду вай. Ламаз дечун ламаз сингаттам дӀабаьлла. Хьо мичча кхаьчча ламаз дан йиш ю хьан новкъахь. Ламаз эца карладаккха меттиг бу хьан. Молодёжан луьйш хуьлу, кегийчу нахана луьйш хуьлу. Мале, валлахь, дерриг очередь хӀоттайой, божабераш чекхдовллалц, до цхьа класс хилар, делкъа ламазана а нислора со, малхбуза ламазана а нислора со. Со нисвеллачахь, и ламазаш деш бара-кх вайн кегий нах эцу институтехь. ТӀаккха доккха хӀума дац и, царна лен муха луьйр ву? Тахана тхоьца зуькаре хуьттуш болу кегий нах, цкъа а ламаз дитина кегий нах бу. Хьенех, уьш кегийра ма бу, хьо стенна гӀуьтту ахь, хӀунда ахь, вайн Делахь гӀуьтту-кх. Сайн ледарлонаш, сайгара йийлинарш сайна хуу дела, со муха лелла а хуу дела, цуьнан цхьа ламаз ма ца дуьсу. Цо доькхуш деш ламаз дац хьуна, цуьнан ца дисина дела. Цуьнан марха а ду хьуна. ТӀаккха цундела кегий нах, тӀаккха кегий нах хӀокху чу боху, хӀара чоь, это на 15 тысяч, аса ягарйина хӀокху чохь меттигаш. ХӀокху чу дӀахӀотта меттиг а йоцуш, юьсу кху чохь. ХӀо лакха тӀехь и догӀанаш йоцуш. 4000 сов вара аса вагарвинарг, 4000, 5000 стаг хьоьжуш. Юкъа хӀара этаж, хӀара коьртаниг. ТӀаккха хӀинца хӀокху чу и кегий нах чу боху, алхьамдулиллахӀ, ма доккха хӀума ду иза. Ма доккха хӀума, тӀаккха суна царах эхь хета-кх. Цундела ас лерам бо-кх церан. Ас бехк лоцу царах. Воккхачу стага лаца безаш болу бехк бу-кх ас ларбеш берг кегийчаьрца. Цара сан лерам бо-кх. Цара сан лерам бо, суна эхь хетуьйтуш. Суна церан цӀераш яха ца хаьа, уьш хьенех олий. Мара а кхета, кхидерг а хуьлу. Ма доккха хӀума дац иза, ийман дац иза. 2000-й шераш ду уьш хӀинца ас дуьйцуш дерш. ТӀом дӀабаьлли, балази болчу хенахь. ХӀинца хьалха маьждигаш ду цигахь. Ткъа доккха хӀума ду-кх иза. Иштта хала зама яра, тӀемаш бара, деналлех а ца боьхна, Ӏийжа а ца Ӏийжина, мацалла а ца гайти вайна. Дала ца гайтина вайна мацалла. Бахьана хӀоьттина-кх ийманехь вайн кегий нах хиларна, ийманехь вайн зударий хиларна, деналла долуш уьш хиларна, хӀайтта аьлла уьш хиларна, хийла божабер цара кӀелхьардаьккхина. Иштта хала зама еана-кх иза. ХӀинца, Делахь, хьо дӀакхаьччу меттехь аса хьаха ма-дарра, ламазан сагатдан дезаш дац-кх. Ламаз дечо са ма гатдо. И ламаз хан тӀекхаьчча са гатдо цо. Ас гатдо, аша гатдо. Хьекъал доцу воккха стаг зуламе хир ву аьлла ву. Хьекъал доцуш хила а ца лара суна. Кегийчарна дала хьекъал хилча доккха хӀума дара. Делахь сайна хетарг эр ду ас. Нохчийн мотт хууш вайн юкъехь нохчий боцуш, цкъа а цкъа хир боцуш, ас иштта аьлча новкъа ма да, нах бу шуна. Я цкъа къам хийцина нах бу уьш, я цкъа цхьана питана юкъехь нах бу уьш. Вайн нохчех боцуш къам, нохчийн мотт вайлуш волуш шерий а буьйцуш, хӀинца къанвелла волуш сайна, айса буьйцуш болчу маттана со реза ма вац, ас чул дика мотт буьйцуш нах бу уьш. Новкъа ма да, юху, и мотт хаарх нохчий хир вац. И ала гӀерта со. Нохчий маца хир вай? Тхан хьехархо вара, кхоалгӀачу классехь, йоьалгӀачу классехь бен хьеха а ца гӀайра, элпаш хууш вара, аравалий элпаш хьоьхуш хилира. Цо нохчийн мотт хьехна долу элпашца ас кхидӀа а дешна, нохчийн йоза а дешна, цхьа оьзда, радио, телестудехь болх бина а йолуш, Тамара Ахмедовна бохуш, иза а яра, хӀинца дӀаяхана ю иза, цуьнгахула а дешна. Оцу стага, оьзда стаг вара, нохчийн духар, гӀиллакх, оьздангалла ларъеш вара, шен кеп ларъеш вара нохчийн. Цо алара: «Бераш, гӀиллакх, оьздангалла базарахь юхкуш оьцуш яц шуна. ГӀиллакх, оьздангалла шен оьзда да-нана долччуьра юучу тӀера ара йолуш ю шуна. Шуьнера ара йолуш ю шуна. Чуьра ара йолуш ю шуна». Маса хӀума билгалдо цо? Оьзда да-нана долччуьра, шуьнера, юучу тӀера ара йолуш ю шуна. Ларъелаш оьздангалла, гӀиллакх ларделаш, олий хьехар дора. Третий классехь, четвёртый классехь ву-кх со. Ас иза схьалаьцна-кх. Ас иза схьалаьцна. Вайн кегийчаьрга изза эр дара-кх ас. Нохчий хилалаш. Нохчийн гӀиллакх-оьздангалла ларъелаш, вайн ламаз-марха а лардеш, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, устазаш къобал веш, Делан гергара нах. Вайн нохчий хилар, вай хила ма дезара нохчий хилар, лардан дезара-кх, лардан деза-кх иза. Эс юуш тӀера дуьйна дӀа гӀиллакх вай лардичахь, дуьхьал вогӀучуьнца лерам бичахь, жимачуьнца яхь-бехк лардичахь, дӀанислур дара-кх вай. Ламаз-марха а вай лардичахь, Дела цхьаъ вуй вайна хиъчахь, пайхамар бакъ вуй вайна хиъчахь. Суна юха баркалла ала лаьа суна. Эс тохара ас хьахийна болчу кегийчу нахана а баркалла ала лаьа, хӀокху сохьта хӀокху чу богӀуш болчарна а, массарна а баркалла ала лаьа суна. Цаьргахь долчу ийман. Ма чехабе, ма чехабе, вон бу ма ала. Дика бу, дика бу, кхета гӀерташ бу.